Wä mal. Today kɔn te wal te nɛ jäl kɔn ɛ ruac Kuɔth kɛ ban kɛɛl Bol Bol. Cakɛ ben jɔw yiër kä mi la cual ŋa̱t kä kɛp. Kä bac mi rɔ thi̱n mi di̱i̱t mi la jal kɛ la wiɛn ŋi̱i̱c ci nɛy jal kɛ gua̱a̱ bäär ilä nɛy näk. Te di nɛy luny jɔk ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay 5 pay la cual duet. Jɛ ni nɛy bin jal kä ci ɣɔw thil gua̱a̱th mi nyuun na thi̱n. Nyuun na däk tecni. Ɛn gua̱a̱th duŋ tëëdɛ mɛn la gɔaa ni ɣöö bi na jal. Ɛn jɛ ɛn te dee ɛn i̱ ca jal mi gɔaa today cɛ ban kɛɛl yɛl ɛ ben nyuɔth ciaŋ tekɛ ɣɔw. Experience lɛ ben kän kɛ gua̱a̱th mi ni wal ci nɛy kɔn ben jal thi̱n ni mëë ŋuɔt tekɛ kindergarten. Ŋuɔt tëëdɛ jɛ. So kɛ full confidence kɛ bɛ kulɛ ŋa̱c complete. Inɛ yo̱ ben kɛɛl walɛ kɛ inɛ jäl wi̱i̱ yiër kä nɛ kulɛ thuk ba kulɛ thuk kɛ the next time. Jɛn an kuɛ tek mal. Cɛ thuɔ̱k.